Pini Jangmipo achiklo niphai kethom arni anerlo porphai kre-isi ra achitim apor pen Karbi Anglong Administration pen patirpi ponsi millets mate jangmilen pen kecho ason kaselam athepi en pen Institute of Hotel Management Guwahati atum sonse ponsi kapeklang pon. International Years of Millets 2023 along pachetondunsi Karbi Anglong alongri arlo tame millets mate jangmilen katiki asai kepachihungdun lapen jangmilen kecho pen okpran aphan kemesen angthek do pu Karbi Anglong angkangpi arat kepachiniji aphan pura kechengsi aphong Karbi Anglong Administration atum pen patirpi ponsi Institute of Hotel Management Guwahati atum pen jangmilen pen kecho ason selam ponsi rat angno peklang pon. Bangso along Karbi Anglong Deputy Commissioner Madhusmita Bhagawati pen mei chepahemphu ponsi mei kepha lamthe than pajirmi pon. Mei along jasemet Karbi Anglong angkangpi along jangmilen katiki asai kepaklem toiji lapen jangmilen kecho pen okpran aphan kemesen angthek do pu rat aphan kepachiniji aphansi bangso amei along chingki chingvai pado. Bangso amei along aluhi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng, Karbi Anglong Autonomous Council EM in charge Agriculture Department Amarsing Tisso, EMs, MAC lapen Institute of Hotel Management Guwahati a Principal Mithun Dey atum chetongdunsi mesen pen jaimek pachun pon. খানা আমাক চবে মাতিছে, খানাৰ ওপৰত তেখেতে অৰ্গেনাইজ কৰিছে। তাৰ মাজতে তেখেতে প্ৰেজেণ্টেশ্যনো দিয়া হৈছে কাৰ্বি আংলং autonomous council agriculture ডিপাৰ্টমেণ্টৰ তৰফৰ পৰা, যে UNA declare কৰা হৈছে, ইউনাইটেড নেশ্যনে ডিক্লেয়াৰ কৰা হৈছে যে 2023টো millet of the year এইটো ডিক্লেয়াৰ কৰা হৈছে। তাৰ কাৰণে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ তৰফৰ পৰা আমিও যাতে প্ৰত্যেক খেতিয়কে মিলেটৰ খেতি কৰে, তাৰ কাৰণে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ তৰফৰ পৰা বিনামূলীয়া আমি কঠীয়াটো দিম, সেইটো আমি ব্যৱস্থা কৰিম আৰু যাতে সকলোৱে কৰে, কাৰণ সেই মিলেট খেতি কৰিলে বেলেগ বেলেগৰ বেমাৰৰ পৰা ৰেহাই আপোনালোকে বহুত পাব। ডায়েবেটিছ পৰা আৰম্ভ কৰি বেলেগ বেলেগৰ বেমাৰ, সেই বেমাৰৰ পৰা আমি ৰেহাই পাম। তাৰ কাৰণে ইণ্টাৰনেশ্যনেল যিটো নেকি সংগঠন আছে, UNO, তেখেতসকলেও ডিক্লেয়াৰ কৰিছে, এইটো ৰিকগনাইজো কৰিছে যে সেইটো আমি মিলেট খেতিটো কৰিব লাগে আৰু সেই খেতিটো কৰিলে News report Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live.